Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, hasoru malu ho Prezidente José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba situasaun traballu iha nivel instituisaun sira, inklui preparasaun adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Kinta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Ministru Bendito hateten, iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba preparasaun Timor-Leste hodi adere ba ASEAN, nune'e mós aprezenta situasaun traballu iha nivel instituisaun sira-nian ba Xefe Estadu. No iha sorumutu ne'e, Prezidente mós fó ninia hanoin balun kona-ba mudansa ne'ebé mak sira hasoru liuliu iha polítika globál nian. Aleinde ne'e, Prezidente mós apoia nesesáriu ba konsolidasaun institusionál, no mós kooperasaun interministeriál ne'ebé forte, hodi fasilita servisu ne'ebé halo. 30 de janeiro de 2025, Ministério dos Negócios Estrangeiros, Ministro-Jerál, Vice-Ministro, Secretário-Jerál, ami mai iha enkontru ho ita-nia Xefe de Estadu, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, atu informa kona-ba situasaun de traballu a nivel instituisaun nian, iha Ministériu, koordenasoens ba polítika esterna nian, asuntus balu mós, ne'ebé ke Prezidente fó nia hanoin, ninia pensamentu mai ami, liuliu kona-ba mudansas ne'ebé ke ita hasoru iha líder, iha polítika globál nian, liuliu Estadus Unidus da Amérika, ho Prezidente foun, ho polítika ne'ebé ke ba futuru, nia implikasaun mós mai Timor-Leste. Asuntu seluk ligadu liu mai ita-nia parte interna, preparasaun mós ba ASEAN, adezaun ba ASEAN, ne'ebé ke importante ba tebes, i tanba ne'e maka informa ba Prezidente, atu bele hetan mós apoiu ne'ebé ke nesesáriu ba konsolidasaun institusionál, no mós kooperasaun interministeriál ne'ebé forte, atu fasilita servisu sira ne'ebé ke hala'o ona. Pois, ita-nia adezaun ba ASEAN ne'e rasik, iha tinan ne'e ita sei bele realiza ka? Papél ida-ne'e ha'u-nia, ita-nia Vise-Ministra servisu maka'as duni, esperansa ida mak katak 2025 ne'e, ita servisu maka'as ba ida-ne'ebá ne'e, ita-nia Prezidente da Repúblika, ita Primeiru-Ministru, ho estrutura tomak governu, no ita-nia sosiedade, ita preparadu ba ne'ebá, ha'u hanoin ne'e servisu ida ne'ebé ke tanba ida-ne'e mak polítika nonu governu konstitusionál fó prioridade ida tebes no urjénsia ba ita-nia Vise-Ministru Asuntus ASEAN, servisu maka'as, ita espera katak bele ita tinan ne'e tenke ser, ne'e, with all cost, tenke ser. Obrigadu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.